китабына рәхим итегез. Әкият һөйүсе дуҫтарым, мин һеҙгә ҡыҙыҡлы һорау бирәм һәм иң өлгөрҙәрҙе үҙемдең эргәмә йыям. Ниндәй ҡош үҙенең исемен әйтеп бөтөрмәй? Кәкүк, турғай, һәлҡәм. Белмәнегеҙ. Улайһа, йомаҡ бар белгәне ҡарҙа ҡар, йәй буйына ҡарҙаулар. Ҡарға! Дөрөҫ, дирәктәрем. Йәгеҙ әле Данил, Таңсулпан, Искәндәр алтына йүгерегеҙ бында. Уңайлы иттереп ултырығыҙ. Ана шулай. Дуҫтарым, әйтегеҙ әле, һеҙ ҡарға тураһында нимәләр беләһегеҙ? Ҡарғаны кем белмәһен, ул ҡап-ҡара. Башы, ҡанаттары, ҡойроғо ҡара, кәүҙәһе һоро. Дөрөҫ, Алтынай. Ҡарғалар себештәрҙе тибә. Эйе, үҫкәндәрем, ҡарғалар бик билдәле ҡош. Улар күберәк күмәкләшеп, бергә йәшәйҙәр. Һәм ҡарғалар кешеләр янына йәләшәләр. Беҙ был ҡоштарҙы бик оҡшатмаһаҡ та, улар беҙгә шул тиклем өйрәнәләр икән. Хатта әллә нисәшәр йыл бер үк ояға, бер үк кешеләр янына оя ҡоралар икән. Балалары сыҡҡас, ҡарҡылдап йоҫталар. Бер ҡарға ғаиләһе 4-5 бала сығара. Уларҙың йомортҡалары ҡуйы йәшел төҫтә була. Эйе, улар үҙҙәренең ояларын төрлө ағас ботаҡтарынан, хатта тимер сымдарҙан үреп эшләйҙәр икән. Эске яҡтан төрлө йомшаҡ әйберҙәр менән йылыталар. Ҡарғаны бур ҡош тиҙәр, ысынлап шулаймы? Шундай насар ғәҙәте лә бар шул ҡарғаның. Ала ҡарғалар кешеләрҙең әйберҙәрен балкондан, тәҙрә төптәренән алып киткән осраҡтарҙа була. Улар бигерәк тә ялтыраған әйберҙәргә, сәғәттәргә, ручка, ҡалаҡтарға ҡыҙыға икән. Хатта алтын балдаҡ, йөҙөк, алҡаларҙы бына ошо ҡарғаларҙың ояһынан тапҡан осраҡтарҙа булған. Себештәргә тибәләр, яман ҡыстыралар да, урлашалар да. Искәндәр, ҡарғаларҙың файҙалы яҡтары ла була. Улар төрлө ташландыҡ аҙыҡ, емтек менән туҡлана. Шуға ла ҡарға әҙ булған урында төрлө ауырыуҙар күбәйеп китеүе мөмкин. Ә бына бөгөн һөйләйәсәк әкиәтемде тыңлағас, ҡарғалар тураһындағы фекерегеҙ бөтөнләй үҙгәреп китер әле. Был әкиәтте һеҙгә Тәскирә апайығыҙ Даянова яҙған. Борон-борон заманда бер ауылда Йәмилә исемле ҡатын менән Йомағол исемле бер ир йәшәгән икән ди. Улар бик татыу ғүмер иткәндәр. Ә уларҙың йорттарының артында бер ҙур тирәк үҫеп ултыра икән. Был тирәк ел иҫһә шаулап китә икән ди. Бына шул тирәккә йыл һайын яҙ еткәс, бер ҡарға ғаиләһе ҡайта икән ди. Был Йәмилә менән Йомағолдоң үҙҙәренең балалары юҡ икән ди. Шуға ла улар бына шул ҡарға ғаиләһенә ҡарап, уларҙың балаларын үҫкәнен күреп, осҡандарын күреп, шуға йыуанып көн итәләр икән ди. Эйе, ҡарға бик гүзәл ҡош түгел, ләкин ул да йәнейәһе, һәм был ер йөҙөндә уның да үҙ урыны булырға тейеш, шулай бит? Бына шулай Йомағол балсыҡтан төрлө көршәктәр, туҫтаҡтар эшләгән, ә Йәмилә был һауыттар кипкәс, уны матур итеп буяп, төрлө сәскәләр менән биҙәп ҡуя икән ди. Былар үҙҙәренең хеҙмәт емештәрен йә ҡаймаҡ менән һөткә, йә игенгә алыштырғандар. Бына шулай бик етеш кенә көн күргәндәр. Тик ҡыҙҙары йә малайҙары булмауы Йәмилә менән Йомағолдоң күңелен бик ныҡ ҡырған ди. Шулай әкренләп кенә йәшәп ятҡанда, бер көндө Йомағол балсыҡтан бәпес һыны әүәләп ҡуйған. Күңел һағышы шулай көслө булған инде. Ә Йәмилә был бәпес һыны кипкәс, тап кеше тәне төҫлө итеп буяған. Ә Йомағол талсыбыҡтан бишек үргән. Шунан һуң был бәпес һынын ҡәҙерләп кенә теге йүргәккә урағандар да шул бишеккә һалып ҡуйғандар. Тышта шаулап, гөрләп яҙ хөкөм һөргән.
Каргалар инде күптән бала сыгаргандар. Үзенең бәпестәрен туйдыра алмай, инә карга йөҙәп бөткән икән ди. Бер шул тик тормас карга балаһы бер көндә лып итеп уянан ергә килеп төшкән. Каргаларның сыр-сыу килүенә өйдән Йәмилә йөгереп сыккан да, ердә илап яткан карга балаһын күреп, шундук уны кулына алган бит инде һәм өенә алып кереп киткән. Өйгә кергәс, был карга балаһының аяктары һынган була. Ул карга балаһының аяктарын матурлап бәйләп куя ала, тәрбияләй башлай. Карга балаһы бик зирәк булып сыга. Бер аҙ ваҡыт үткәс, һауыға ул үҙенең аяғында аҡһаҡлап булһа ла йөрөй башлай. Ир менән ҡатындың үҙ-ара һөйләшеүен тыңлай торғас, был ҡарға балаһы кешеләрсә һөйләшергә өйрәнә хатта. Бер көндө был ҡарға балаһы өйҙә бер үҙе генә ҡалғас, ялҡып киткән дә теге бәпес янына килгән. Йәне көйөп, «Тур!» тип ҡысҡырып ебәргән. Ҡарғаның ҡысҡырыуына тышта йөрөгән Йәмилә килеп кергән дә, «Йәнһеҙ шул ул, аҡһаҡай!» тиеп илап ебәргән. Шунан ҡарға балаһы үҙенең әсәһенә барыһын да һөйләп биргән. Ә инде ҡанаттарына сал төшкән ҡарт ҡарға балаһына былай тигән. «Улым, был бәпесте терелтеп була, тик бының өсөн батыр йөрәк һәм талмаҫ ҡанаттар кәрәк» тигән. Бынан 7 диңгеҙ, 7 тау, 7 урман артында йән шишмә ағып ята. Унда барыр өсөн әллә нисә үлем аша уҙыр кәрәк. Ә һин бәләкәйһең һәм көсһөҙһөң әле тигән. Нисек итһә лә иткән, был аҡһаҡ ҡарға бер аҙ ваҡыт үткәс юлға сыҡҡан. Йомағол был ҡарғаның тәпәйҙәренә ярарлыҡ ҡына бәләкәс кенә 2 көршәк эшләгән бит инде. Шунан ҡарға бер осоп китеүенән бер туҡтамай 3 көн, 3 төн осҡан ти ул. Шунан ғына үҙенә ял биргән. Осоуының 8-нсе көнөндә ҡалын бер урман аша үтеп, ҙур бер аҡлан ситендә үҫеп ултырған ҡоро бер тирәккә килеп ҡунған. Артабан ҡорғаҡһып, кибеп ятҡан ерҙәр, аждаһа биләмәһе башланған. Бына ошо аҡландың уртаһында бәләкәс кенә йән шишмә урғып сығып ята икән ти. Ә бына ошо йән шишмә янында еҙ тас төҫлө күҙҙәрен аҡайтып аждаһа ята икән ти. Яҡында ғына бер өкөнөң уһылдауын ишеткән. Шундук ҡарға балаһы өкөгә боролған да былай тиеп һүҙ башлаған. «Ғәфү итегеҙ, әфәндем!» тип кеселеклек менән һүҙ башлаған ул. «Һеҙгә мөрәжәғәт итергә рөхсәт итегеҙсе. Моғайын да һеҙ был урманда күптән йәшәгән өкөлөр. Бына ошо йән шишмәгә һыу алырға килеүселәрҙе хәтерләмәйһегеҙме?» тиеп һораған. «Уһу!» тигән өкө, «Күпме йәшәгәнемде онотҡанмын инде. Был йән шишмәгә һыу алырға тип килеүселәр бик күп булды. Уһу! Аяҡ аҫтыңа ҡара!» тиеп әйткән. Шул ваҡыт ҡына ҡарға үҙенең аяҡ аҫтына аҫҡа ҡараһа, унда кешеләрҙең, ҡош-ҡорттоң һөйәктәре өйөлөп ята икән ти. Береһе лә миңә өндәшмәне. Әгәр миңә әйткән булһалар, миңә һинең кеүек һүҙ ҡушһалар, ошо йән шишмәнән һыу алыуҙың серен уларға әйткән булыр инем. Ҡарға был өкөгә: «Өкө әфәнде, миңә шул серҙе сисә алмаҫһығыҙ микән?» тигән. Күрәһеңме, күрше аҡланда төрлө үләндәр үҫеп ултыра. Улар иҫерткес үләндәр. Шуларҙы йыйып алырға ла, бына ошо аждаһаға ашатырға йә еҫкәтергә кәрәк. Аждаһа иҫергәс кенә йән шишмәнән һыу алып буласаҡ тигән өкө. Ҡарға балаһы теге тылсымлы үләнде йыя башлаған. 1-2 көн үтүгә арыуҡ ҡына үлән киптергән был. Шунан аждаһанан үрҙә ел башында ул теге утты ҡандырып ебәргән бит инде. Шунан был утҡа, дөрләп янып торған утҡа, теге тылсымлы үләнде берәмләп кенә ырғыта икән ти.
Был тылсымлы үлән шатыр-шатыр килеп, яшелле күкле төстәр сыгарып яна башлаган. Бер заман аждаһа: «Ниндәй тәмле еҫ сыға ул?» дип тағы ла нығыраҡ ҡомһоҙланып еҫкәй башлаган. Ҡарға балаһына шул ғына кәрәк, теге тылсымлы үләнде йәлләмәй тағы ла дөрләп янған утҡа күберәк итеп ырғыта икән ти. Бер заман аждаһа был үләнде еҫкәй торғас, шунда иҫереп йоҡлап та киткән. Ҡарға балаһына шул ғына кәрәк, тиҙ генә теге йән шишмәгә осоп килгән дә бит инде үҙенең бәләкәс кенә күнәктәренә йән шишмәнең һыуын тултырып алған да, теге оло йәштәге ҡарт өкө менән йылы хушлашҡан да, ҡайтыу яғына осоп киткән. Ҡайтыуы килеүгә ҡарағанда ла ауырыраҡ булған был ҡарға балаһына. Ҡанаттары талған, хәле бөткән, тик ул бер нимәгә лә бирешмәгән. Бына шулай өйөнән сығып китеүенә бер ай тигәндә, ҡарға балаһы йән шишмә һыуын алып, кире өйөнә ҡайтып кергән ти. Ҡанаттарын йәйеп, томшоғон асып, әлһерәп ятҡан ҡарға балаһын Йәмилә таң менән күтәреп өйөнә алып кергән. Иң башта был ҡарғаның томшоғона бер-ике тамсы теге тере һыуҙы тамылғандар бит инде. Шунан ғына ҡарға үҙенең күҙен асҡан. Ниһайәт, оҙаҡ көткән мәл килеп еткән. Теге балсыҡ бәпесте тере һыу менән ҡойондорғандар. Бына теге балсыҡ бәпес елп итеп күҙҙәрен асып ебәргән. Шунан аяҡ, ҡулдарын ҡыбырҙатып, рәхәтләнеп бер кирелгән. Шунан үҙенең ике генә бөртөк тешен күрһәтеп, йылмайып ебәргән ти ул. Быны күргән Йәмилә менән Йомағолдоң бөтә донъяһы нурға сумған икән. Уларҙың күңелен ҡырып торған юшҡындың эҙе лә ҡалмаған. Аҡһаҡ ҡарға шулай итеп был изге күңелле кешеләргә үҙенең рәхмәтен ҡайтарған. Изгелек бер ваҡытта ла ерҙә ятып ҡалмай ул тип, тәккә генә әйтмәй шул халыҡ. Бына шулай үткәндәрем. Әкиәт тамам. Һеҙгә оҡшанымы? Оҡшаны! Бына шулай, дуҫтарым, аш менән атҡанға таш менән атма тиҙәр. Ана бит ҡарға гүзәл ҡош булмаһа ла, рәхмәтле була белде. Йомағол менән Йәмиләнең тормошҡа ашмаған хыялдарын тормошҡа ашырыр өсөн үҙенең көсөн дә, үҙен дә йәлләмәне. Тәмле телле, ихтирамлы итеп һөйләшкәс, теге оло йәштәге өкө менән дә уртаҡ тел таба белде. Һеҙ ҙә үткәндәрем, бер-берегеҙгә иғтибарлы булып үҫегеҙ. Ата-әсәйегеҙгә, яҡындарығыҙға ҡарата рәхмәтле була белегеҙ. Ә бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Һау бул, Ләйсән апа! Һау булығыҙ, үткәндәрем. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар.